News Fast Karbi Anglong apherangke Joysing Teron pen jutang jubat lun tomo nim rokom kethekpik abangphu Binarson Lekthe angbong jutang jubat aputhak kachingki kachethan alamthe angton pen arju sinang. Do-an Karbi arat do-an arju sinang. Tangte Lekthe sangho. Oh. Nangliphan neli News Fast Karbi Anglong pensi kevang. Non nangliphan neli nangchihut chipulji abangke lapu henlo. Wedding card along pangri pangdon kadokave along sitame Velongbi Harlongbi ajutang pensi pangri pangdon pusi ketoktok. Kalang lo. Dei. Labangso pangri pangdon tangte Velongbi Harlongbi apo, apai, aphu, aphi, aphu dingdok pu do dei. Do. Halatum kopi ajutang penlo. Karbi atum ke pulo. Karbi atum pulo, Velongbi Harlongbi pinchong pinthi ajutang pensi pu. Ante Velongbi Harlongbi tong Karbi kur pho angbong kapinchong cheng ma? Tangte pinchong cheng pulo tangte Velongbi Harlongbi atum apo, apai, aphu, aphi pen kopi ajutang pensi keklemlo. Nangli angton la News Fast Karbi Anglong kelang arat do-an aphan than pachiniji ma? Lapen nangli kedo adim neli kaningje chokchedet tahai, nangli chethan dik tha. Si neli ke ahok alam mane Khorsing Lekthe arong. Lasi neli men abangke Binarson Lekthe. Lasi la Biya Barut mate Adam Asar alam aputhak. Velongbi Harlongbi alam abangke neli ta angton pen abangke chinidam thekthe. Atheke neli ta kecheng pen kejut pu alam abangke chinidam thekthe, atheke nonke ove chuprik tu din kirla kai kirla pu ason thaksi. Halaso aphrang aphrang abangke ha iphisar, iphusar, din keme kai keme ahut abang kethan tekang kemum tekang alam abangke Velongbi lapen Harlongbi le Karbi akhei aphan jutang jubat kethan kapinchong kangcheng kali. Lasi halabangso ahut ke Velongbi lapen Harlongbi, asarpi lapen asarbura, adam ahut asar ahut ke bongchin en-e lang, bongkrok en-e lang. Lasi halabangso ahut ke banta bohot pen cholang. Dei, lasi banta bohot pen cholang. Lasi halabangso ahut akai abangke kosonlo mane Hemphu, lapen Mukrang, lapen Rasinja. Lasi halabangso a Hemphu lapen Mukrang lapen Rasinja adam ahut si halabangso ahut si bang non angdeng icho tangho, pisor iso tangho puta halaso ahut si kapinchong tekang lang, Velongbi Harlongbi akai kali. Lasi halabangso ahut Varklengkleng Sarpo pusi pu. Lapen inut abangke Varklengkleng Dunpo pusi pu. Lasi halabangso ahut Biya Barut lo ba chepangri pangdon lo lasi. Arnam aso arni aso. Atheke kene some abor kachevanji, some abor kachevanji. Apotsi tovan pa nangji, soi nangji, hongthor kim nangji pura halabangso ahut adeng pikanglo, Varklengkleng Sarpo pen Varklengkleng Dunpo si chechaklo, latumsi tovar pan tovar soi adeng tanglo. Amara latum un-edetlo. Hongthor kekim an abangke latum kangtinglo. Lasi Varklengkleng Sarpo lapen Varklengkleng Dunpo chingvailo. Itum ke adam ta thengde-etlo, asar ta thengde-etlo, pangri ta thengde-etlo, pangdon ta thengde-etlo. Ante kopulo. Tovar ibeng chonghongkoklo nang. Pu amara latum tovar ibeng chonghongkoklo. Anke hala Hemphu lapen Mukrang lapen Rasinja. Laso adam some abor some abor kachevan ahut ke Hemphu Mukrang Rasinja pulo. Ante hala tovar pan tovar soi atum ke adam nangthengde, asar nangthengde lo, halatum ke kangchir kelang-iklo po. Avan le dengpipon ra mo tovar beng pacho nangjo. Lasi halaso ahut pensi hanbor anbor vanpilo. Halaso ahut ke hopo bong ajar avela. Mane Velongbi Harlongbi ta vangvela. Dei. Amatsi halaso ahut Hemphu lapen Mukrang lapen Rasinja si halaso ahut hanbor anbor vanpilo. Latum dak angdeng chulo. Lasi latum aphan pulo. Lasi Varklengkleng Sarpo lapen Varklengkleng Dunpo pulo. Netum ke adam ta nangthengde-etlo, asar ta nangthengde-etlo, pangri nangthengde-etlo, pangdon nangthengde-etlo. Netum ke la tovar pan tovar soi ansi netum ke kelak kelang netum ke dak nangchonghongkoklo. Apot nangtum kopisi nangvanpi ma jo. Lasi halatum pulo, o nangtum ta ingchir reji lang, ing reji pusi nangtum aphan aman nangvanpilo, apeng nangvanpilo pusi hanbor anbor vanpilo. Latum aphan. Lasi var klengkleng dunpo lapen var klengkleng sarpo ke riso eja. Riso okorja. Lasi non adin, non akai ta pangri ahut pangdon ahut. Angdeng kecho athekar kipi ahut laso anbor anbor ke sarmar cholongle. Risomar si kecho nangji. Kipu kedam adim ke lahenlo. Lasi halaso var klengkleng sarpo lapen var klengkleng dunpo pulo. Lasi mo pirthe kangtang longle kangtang ta mo Karbi atum, mo Karbi atum, mo pangri ante pangdon ante mo some bor kechevan ahut, some bor kechevan ahut ante ne jakong pinpo, horang pinpo, rambeng pindelo, ramphan pindelo, netum aphan le aman nangvan pinoi, apeng nangvan pinoi jo. Halaso ahut lasonsi pudetlo. Lasi non ang piso pangri ahut, some bor, some bor kevan ahut, angdeng kecho kedam adim ke lahenlo. Lasi var klengkleng sarpo, var klengkleng dunpo aphansi kipilo. Anke laso pen vangthusi, anke Velongbi lapen Harlongbi. Anke latum ta asarpi lapen asarbura. Latum abija abarut, latum adam, latum asar ahut ke banta bohot pen avelang. Latum horbong ta ririlang, horthe ta ririlang, bongchinda avelang, bongkrok ta avelang. Dei, amara anke Velongbi lapen Harlongbi. Akai ahut latum asarpi sarbura chepangri chepangdon et aphi latum Velongbi lapen Harlongbi asopi asopo aphan pangri rilang pangdondelang ahut. Lasi halabangso ahut ha Chomang atum. Bang Miring Langphro asor, Morong Langphro asor. Bang Jungsok nangpathak krak. Si Mar-ing nang ajo, Marsang nang ajo. Pu alam lo. Dei. Amara, oh, ningni nang, oh, nang ajo apot itum ke pini ke ron dam nangji, mai dam nangji pura. La Velongbi pen Harlongbi ke Miring arong, Morong arong arong. Ron kedamji, mai kedamji pura chongnok chesik chedanglo. Amat laso kedam ahut, amat ha Miring asor, Morong asor chingvailo, itum Miring asor, Morong asor ke itum kevir-et pu. Pi pulo, bang kangtang monit, kangsam monit, bang inut Velongbi, Harlongbi, itum arong ron kevangji, mai vangji. Ante kopulo. Apot itum ke vir-et pu. Kopulo ma, pusi Chomangpi Sarpi Buri aphansi than paresi, Sarpi Buri si tovar inghongkok. Tovar inghongkoklo, lasi Sarpi Buri pudunlo. Ba Sumarli, nangtum konatlo damji, anset, chongnok prungri. Pulo, Velongbi lapen Harlongbi pulo. Netum ke ron kedamji, mai damji. Athe bang Miring Langphro asor, Morong Langphro asor, bang Jungsok nangpathak, Mar-ing nang ajo, Marsang nang ajo, ningni nang ajo, ning-or nang ajo, netum Karbi ante, Karbak ante, su-at pen, suti pen, ningni pen, ning-or pen. Apot netum ke ron kedamji pulo bo. Lasi hala Miring asarpi abang pulo, o Sumarli, nangtum ke ron kedamji kalilo, mai kedamji kalilo. Ha Miring Langphro asor, Morong Langphro asor, bang adam kepinchong, asar pinchong, nangtum adam le langdun, asar le langdun, laso adam asonthot, laso asar asonthot. Nangtum pinchong pinthi te, mo sining pirthe rure tik ta nang Velongbi Harlongbi si, nang adam pinchong, asar pinchong, nang nong nangthang jume pu bo, yo. Bedundetlo. Amara Lasi non abangke Velongbi Harlongbi ajutang puko. Oi, lasi halabangso ahut, hala Miring asarpi abang bedun amat, tangte pu amat, latum kachepon at chir anok abangke kron angkok arlo jok kangrurui detlo. Dei, so, kron angkok arlo jok kangrurui amat latum ke adam le unphelo. Amat inut abangke hong dodunlo, inut abangke hem arlo dodunlo. Amat hong ajutang an inut vanlo, hem ajutang an inut vanlo. Amat halaso ahut pensi, hala hong kedodun abang, Velongbi abang pulo. La nangtum keklem ibom laso ahormu, laso athebong, bong puta, irdam thekse lang halaso ke, dei. Laso athebong mu. Do ma nangtum rimbom ma, do ma pu, o do, do tu. Mane la ron kepajokji aphansi klemlo. Ma do pulote nelitum aphan nanglon tha jo. Lasi halaso athebong amu, laso Harlongbi aphan nanglon plotlo. Anke Velongbi abang hem dodunlo. Amat latum vangbom, vangbom, vangbomlo. Tovar nangchingvailo, nangchingsailo. Hem ke kosonsi klemlo ko, pu lason lason. Ante hong ke kosonsi klemlo ko, pu la, pu la, pu. Ko itum tingni detji bo. To klem sinang. Pura lut bali alongsi latum armumu adap klemlo. Amat latum halaso ahut ke bong avedet lang. Amat nong nong athesi likpet. Lasi nong nong pohor bong. Chongmeme kreplong pu kipu kedam adim ke lapulo. Nong nong athe lik pensi halaso ahut bongchin kapinchong. Si hadak adam klemlo, sa klemlo lapu hedi, hem ke, oh, hong ke lapulo di, oh, lapu. Lasi Velongbi lapen Harlongbi asopi, asopo. Abijaji ahut aphrang, Velongbi Harlongbi chengvailo. Ko, non ke itum ta hapu pensi, itum Chomang arong pensi, itum laso adam laso asar, itum kevansi, itum lason kachinidunpo. Mo sining pirthe rurek tik ta, Velongbi Harlongbi henlo. Adam pinchong asar pinchong pu, inong thang jume nangkokji apot, itum ta eson klem nangjo. Amara Velongbi lapen Harlongbi asopi asopo. Halaso abong amuvan abari elo. Arong vanglo. Anke laso athe si. Anke enlo. Latu. Anasi Velongbi Harlongbi si. Laso asopi asopo atum abija ke labong ke-en ichenglo. Bonta Velongbi lapen Harlongbi asarpi asarbura adam ahut ke bong riri lang. Riri lang. Halaso ahut ke mane banta bohot pen chola. Anke Velongbi Harlongbi asarpi asarbura atum laso adam, banta bohot ke-en idam abangke kopilo ha Hemphu Mukrang Rasinja adam hedi. Halaso ke-en idamsi Velongbi Harlongbi asarpi asarbura atum abija ke banta bohot pensi. Mane Velongbi Harlongbi apo apai aphu aphi ke banta bohot pen. Banta bohot lang. Ako la Velongbi Harlongbi aphu ta kalang lang. Kalang di. Laso aphu ke-en idam, laso banta bohot ke-en idam abangke Hemphu, Mukrang, lapen Rasinja. Laso adam kethekdun long ajoinesi halatum ke ke-en ilo, banta bohot pen lang. Non bong ke-en ke Velongbi Harlongbi akai hulo. Ante banta bohot puta kopi pilo ladak ke-en ke? Ladak ke-en-i abangke halaso ahut abangke, kove, bithi, lapen sangduk, lapen sangpher anvet la. Halabangso akai ahut ke. De, lasi laso pensi, halatum bija klem-i bom la. Velongbi Harlongbi api apo. Ako Velongbi Harlongbi abija ta lasi en bom la. Asopi asopo si bongchin ke, bongkrok ke, ke-en chot. Lasi la Velongbi Harlongbi atum abija ahut anta latum lasi en-i. Lasi non pini arni anta ilitum, bija lo, baru lo, pulote angdeng echo ta, ilitum ke Velongbi Harlongbi aphan thekapi un-edetlo. Non ta Vaklengkleng sapu pen Vaklengkleng dungpu aphansi thekaripi. Bai bija langdun eta nanglitum. Velongbi Harlongbi aphan pi un-e. Athe Velongbi Harlongbi ke non akai lang. Lake non bongchin bongkrok kevan akai. Laso apai apo, ako alangtum Velongbi Harlongbi atum abija anta bongchin bongkrok an-e la. Lahelo neli kachinidam abangke. Tangte tang di, pusi aviding karlong ma kachiningri alulong tame, lason pangri pangdon te toklap titi. Tangte labangso ke nangli, je labangso aron choklim pusi, ma aron chok chechet pusi puji. La Harlongbi Velongbi apo apai, jutang pen le langdam, ma Velongbi Harlongbi, pinchong tekang jutang pen le langdam pulo tangte. La non ilitum keklem bom adam hedi. Non ilitum keklem bom kepangri kepangdon hedi. Labangke neli ahin pen pudamji abangke choklim le. Choklim le. Athe lake Chomang akam. Kalang. Athe jongsi choklim pulote, ilitum Karbi atum kosonsi ante hala adam keplang ahut ante Chomang horbong Chomang horthe pu kepu idam la. Lapu damle den nangji apotlo. Karbi horbong Karbi horthe pu asonte lake belek la. Kalang la. Te nonke Chomang horbong Chomang horthe pu kosonsi pudamlo ante. Lahenlo neli ning dokdamde lake choklim kali. Kali de. Lasi kechoklim pulo ante Velongbi lapen Harlongbi atum abija aron ateng pulote lake banta bo.